Sydämlikud tervitused, armsad valgusolendid ja tere tulemast Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liisa Reinut. Ja täna ma tahaks veel rääkida natukene kõrgemast minast, aga tahaks rääkida kõrgemast minast seoses uskumustega. Nimelt, mida rohkem me oleme ühenduses oma kõrgema minaga, ma olen avastanud seda, et seda rohkem see protsess või see side kõrgema minaga tervendab. Päriselt tervendab ja ta tervendab meies, eriti meie sees olevaid uskumusi, negatiivse poole uskumusi. Sest kõrgemal minal nimelt ei ole uskumusi. Ja kui ma olen kõrgema minaga seotud, siis ka minul ei ole. Minu sees olevad uskumused kaovad ära. Ja siin on, võtmeks on see, et ava oma süda, sest siis oled sa kõige vabamalt ühenduses oma kõrgema minaga. Ja sa tunned, selles seisundis, ma ei oska seda kirjeldada, see on selline seisund, kus pole mitte ühtegi probleemi. See on see seisund, mida mina kogesin siis, kui mul 2008. aastal oli valgustumise kogemus, kus ma hakkasin lambist nägema energiaid, aurasid, mul tekis, nagu ma sain informatsiooni kätte kogu universumi ülesehituse, inimeksistentsi, kõige kohta. Ja see seisund, ma olin täiesti ühenduses, ma olin täiesti üks kõigega. Ja see seisund, siis ma sain aru, et võt see seisund on see, kuidas me peaksime ja võiksime inimestena igal hetkel olla, sest selles seisundis ei ole mitte ühtegi probleemi, mitte ühtegi asja. Kõik on täiuslik. Ja ehk siis, kui oled avatud oma kõrgema minaga, kui sul on süda avatud, siis uskumused lihtsalt lahustuvad ära. Seal ei ole neid uskumusi, ei ole asju, ei ole neid asju, mis panevad sind teatud viisil käituma, ei ole asju, mis tekitavad sulle valu, ei ole asju, mis sind käivitavad, kui keegi nupule vajutas. Ja samamoodi see on seotud ka meie võimega kogeda küllust, et kui me elame külluses, siis me ei vaja usku ega uskumusi. Sest kui ma elan külluses, siis ma lihtsalt ju elan külluses. Ja sest uskumused paraku on sellised asjad meie alateadvuses, mis mõjutavad ainult meid endat, mitte kedagi teist, mitte keegi teine. Ehk siis see on see, mis me, see on see, ma üritan nüüd sõnu leida sellele tundele, mis mu sees on, et uskumused mõjutavad ainult meid, et me oleme siis nagu, kui me oleme oma uskumustest mõjutatud, siis me oleme nagu oma keha sees sellises kinnises kapslis ja välja ei saa ja välja ei näe. Aga nii pea, kui ma avan oma südame, kõigemini siit niimoodi, siis see kapsel kaob ära ja uskumused saavad täielikult ära lahustuda. Ehk siis uskumused mõjutavad ainult meid. Ja see on oluline vaja teada, sest see on siis see, et ma ei saa teist inimest selles mõttes, ma ei saa teist inimest ei hinnata mitte kuidagi, sellepärast, et ma ei ole sekunditki olnud tema selle kapsli sees tema uskumustega koos ja ma ei tea, milline põrgu tema sees on läbi nende uskumuste. Ja ainus asi, mis on võimalik, on see, et inimene võtab teise inimese uskumuse üle ja siis saab sellest tema uskumus ja siis tema loob läbi selle uskumuse, mis on just juba tema sees. Ja niimoodi muide nende uskumustega seoses lapsed võtavad ju hästi palju oma vanemat uskumusi üle. Ja seda tervendust ma teen nagu kogu aeg. Iga teraapia on lapsepõlves kogetud ja lapsepõlves omandatud uskumuste nii-öelda lahustamine.
ja seda tööd on väga palju, aga see töö on niivõrd, ta annab nii häid tulemusi ja ta on niivõrd palju andev nii mulle kui sellele inimesele, kes seda tervendust teeb, nii läbi elab siis ise. Et, ja olgu siis öeldud, et uskumused võtavad omaks need inimesed, kellel endal ei ole veel sise, noh, see üks enesetunnetust. Kui mina olen seisan oma väes ja tean, kes ma olen, siis mulle võib öelda mida iganes, aga ma ei võta seda omaks, sest ma tean, kes ma olen ja see teise inimese uskumus nagu mind ei puuduta. Aga need, kellel on selline hästi madale enesehinnang ja pole endas kindel, nendel on hästi lihtne teiste uskumusi üle võtta ja teha nendest enda omad ja hakata siis läbi selle looma oma reaalsust. Ma ei räägi positiivsetest uskumustest, ma räägin just negatiivsetest. Positiivseid uskumusi üle võtta on ju täiesti tore ja täiesti okei, aga just need negatiivsed, mis meid mõjutavad igal hetkel. Ja siin on siis lahenduseks see, et ava oma süda, ole ühenduses oma kõrgema minaga ja lase nendel uskumustel lahustuda. Et see on võimas protsess. Võt sellised teemad täna ja kohtume juba õige pea valguse kanalil.